Tsingrangba khyang du mütozah anengse ahechi ade jüre. Hiba nyanya ade hinga tsü khüdu ihsa apümnü dangkhidangnangnü anyüh lidenü yingyachoba nyanya khüdu. Hi associate pastor nguchi nyümkehjüba thapchila ashuko amünyilanü lithroba balanü sü khütoi ronü liro au atsu anü müsa nenglanü künyangsinü khyüchore. Ko hiba thapche khunü ihsa apüm amüwanung ngunungba dangkhidangnangnü pümsongyore. Chanyang ihsa thapche apüm khila linung hütsünü ihnü bekhyah pinü hütsürüsü mükhiyanung ta thapche khüta ronüm chüronü liro hütsü aichinü ihsa khüdu khanglang khüdu kyonü wünung. I, on behalf of the Sangtam Baptist Lithro Dimapur, warmly welcome one and all to this special program, installation of Associate Pastor. May I invite each and every one of you to join with me in praising God for His goodness and mercy throughout our life till this moment. I will be leading this worship service in Sangtam, so I beg apology to the non-Sangtam speaking. Thank you. Hiba bekhyah Tsingrangbarü anülanüba tsiyonü hütsürüsü dangkhidangnangnungba deacon Yosimong khyang bekhyah kang thriyoba jüre. Akang liba Tsingrang, nü neng mütozah sere, nü chah yutsirüti, nyümong tharo, ihrü palu nü tingkya lümcho, müliro li apüm la nü Tsingrangba nü langnüpü, nü mübünung atsalang epü, nü chah yutsirüti, khütio zaronü liro Abüdongba Tsingrang, nünü khyüchojang. Kukhi adrong la phamüling lang papa, atsa lang papa khunü, ro nü neng müsechüpü lile, Abüdongba Tsingrang, arüh yangthsa nünü akyangnung müdhechichang, Abüdongba Tsingrang, bekhyah nyalirünü, khüirü associate pastor nengdang, nüte dangkhidangnang tsingdhing kihchicho, hütsüba nyümong, nünü chünye ihrü khyang müwajüde, Abüdongba Tsingrang hi nengdang sü, nü khyang anengse amüla jüre. Very good morning, everyone. I beg your pardon. To those of you who cannot coincide with me because I'll be speaking in my own dialect, kindly bear with me. Hila, chünye, amüwanung ashibülung arangcheh la zinung ko Associate Pastor nyümkehjüba thapcheh la zinung. Lithronü longtinü tsingdhing choroh-i Dimapur ko Chumukedima mükang müshiliba lithroti khütoi lanü nyüpüm khütoi zaro hila amüsa kup boki zaro liro nührü apüm lithronü künyangse khechore. 2023 November cho ihsa khode lithro annual khechonü hütsü nyümong akhulanü sü ihsa chodanü roko ta 2023 la du ihsa lithro la majority khütang zikeh zicho thingchehnü associate pastor khüdu khüta khüta nge thsada leko ihsa majority nü Betram nü throcheh ihrü nyü asang khyang nyümkehjüku. Ihrü asang müling du mah ta adesü lithro representative, lithro board lanü sü khüdu throkehnü ihrü müyü khyang nyümkehjüba. Khütanung, tulanü dikehnung ko ihrü anyübi asangbi meeting pümnü chota yade. Hila pümnü liba Dimapur lithro Sangtamrüti te künyangba tsü. Nührünü longdi nyümkehjüko ta hütsünü mii mükehkehchonü nührü adrongnü lümlong atsanü thrazenü. Lümlong abi sanü thrazenü. Ihrü yangchi nyükeh yangnung throbarüti apüm khyang lümlong atsa thrazechoba. Ko ihrü shibülung thaptade hütsütale hitale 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 büchode. Atsalang thsachonü. Atsa nengdang nührünü thrazechonü. Khütang künyangre. Künyangre. Lithro khüdu lanü lithro khüdu chinü, atsata nyekhe. Atsauba lanü atsauba müsheda, trotaba hi penü müyoche akünyang lile. Sangtam dila la ihrü ade kang münga tharo tashi licho nengdang du yonung, yoe khanglang yanglilanü thapronungba, ade yocho roh-i, Hütsü apüm tsü apunü sü yonung kohle, mahkhang li nührünü müdhe khangle. Hütsünü ihnü ihrü lithro la aza chah lichoba nengdang tu hütsüta chomüchinyere. Anitpü anyüding theology khichobae. Abi chah müli, lüpcho la, lango khüdu khiyu, mahkhang tsüta acharode, thapcheh papa la, lümlong müngu yade, khütang trodanü lichoba nyekhe khüdue, ho ade yocho roh-i TBC la, hütsüta atsingurü tsü licho khüdu, ta nyanya romang tsü la lithro la pümchonü, lüpcho lang ihrü lithro du mah, ihrü tsü yangdong khüdue, yangdong la sü hütsüta tsüta apüm la hütsüta trocheh wüchoba. Hila pathsa müdhecho, sisangcho, chomüchinung turo yarba mah tanyi. Doctor Alam Sangtam tila yangdong pohki house number atsa linü yangdong khyang lithro khyang ade pastor nü tsitsanü chomüchiko. Lüpcho la nohlüm atsa kherü lümlong atsa cherü khüdu thsacho khyanglangnang abi nengdang yangdongnang yu khüdu tusü müchomüchikhang müsi mükyang khüdu thsacho khyanglang tunang karo hila nührü bede yare. Ihsa nyitsarü adrongnang nyi tingchoba khenyonü lithro adrongnü khenyonü mükhyanü yachoba kingkhang linü yuchobarü lithro yang mütsikonü mükhya adiuba la Dimapur lithro yang ihrü yangdong lanü tse müsunü karo hila mütongkehsohde yangdong sü ala künyangchoba chomüchire. Hila ihnü shangrüti parü yuchoba sü khüdu anyüh püm lichonü, arüh te yu khüdu, parü yunü yu khüdu yonyüre. Respected Reverend Doctor Wati, the principal of Discipleship Bible College, the professors from the Discipleship Bible College, the representative from Nagaland Theological Colleges Association, and also the Christian Forum Dimapur, principals from the different Bible colleges, pastors from the different churches, and friends. Thank you for coming to witness and to bless this program. Indeed, I'm honored and blessed by your presence this morning. Thank you. God bless you, and God bless your ministry. I'm standing here to share my short testimony. However, to save the time I will sharing in my own dialect, I therefore request you to kindly bear with me. Tsingrangba tikehnung tsü Ih Tsingrangba tikehnung tsü tsukhu yongkhu amütsu tsunü mahkhang thsanang lang papanü Ih Tsingrangba tikehnung tsücho mah. Ta azadenü Tsingrangba chingring tronü abi langla tsinü Tsingrangba tikehnung lungpinü künyangnü zichehchoe. Hita zirode early 90s la ihsa Diphupar la Sangtam lithro 80s dala mülicho tsü Diphupar Ao Baptist lithro la hütsülanü zichehnü rochoe. Early 90s la Diphupar la youth camp khüdu khüde asu Reverend Lanu Longchar-nü hütsüba youth camp la ihsa zehcho. Hitade hütsüba achangkaba romang Tsingrangba yu khinung ko tikehnung kunuti khütoi lungpirode ihsa hütsüba bekhyah Tsingrangba tikehnung ko Tsingrangba yurü khinung konü lithro amülung ko Tsingrangba jingte mishanü hütsüta hütsüla nyingchochoe. Hütsüba ih khinü roko tu khinung atsalang khinü roba khanglang adesü mütozah ihnü iyo akang yuzi tsü ala tsalanü yonung. PhD khinü M.Div khi thamba khanglang North India la India Full Gospel Missionary Institute Bhopal la ih hütsüla teaching thsanü college la lide. Chuti bekhyah ihsa lilang rode ala tsü yuchonü khandunü liba Oriental Theological College la atorü khüdu thsanung tsatsa müngu atsa chonü hila ihsa pümnü liba Reverend C. Lima, the former executive secretary, abi board chairman thsayade. OTC la tikehnung tsü tsingdhingnü licho. Tsingrangba lümchung khüdu thsachonü OTC la ih khüdunü 2003, 4, 5 tashi hütsüla lecture nguchinü licho. Hütsüba bekhyah 2004 la USBLA la yanglila annual conference lide. Asu Lanu Longchar speaker thsacho. 2004 December 5 Sunday aromang ihsa falilang pümyade. Achangkaba romang abinü yu khüdu yocho. Sangtamrü lithroti USBLA Annual Council la lithro babati la adrong lüptanü pümlide. Abinü yu khüdu chünye la ashibülung la pümlirü threzarü nyü khüdu Tsingrangba-nü abi khyang müwajünung, lang atsa khandunung, parü limih lang süwünung, tikehnung, ko Tsingrangba-rü amüwanung amüla lilede. Ih falilang pümyade ihnü Tsingrangba te hita yocho. Tsingrangba hütsüba amüwanung khüi Lanu Longchar-nü yoro hütsü ih thsasoh, ko hütsü ihnü khyüchore, ko hütsü ih yoe. Konü ihnü hütsüla nü shiki threnü khyüchonü dangkhidangnang khyücho. Tunyah müliba 2005 August la ih M.Th khinung Torch Trinity Graduate University la Korea la full sponsorship ngunü tunyah mülinü Ih hütsüla khinung wünung Tsingrangba-nü tsatsa amüla jücho. Khiyade, ih sponsor thsaba lithro nü ih khyang tsatsa amüla jünü. Hütsüba lithro tsü Honorary Community Church konü. Arühnü migrant workers. Parü limihrü foreign ronü Korea la nguchirü nengdang English Community Church khüdu khangdunü. Hütsüla pastor nguchinung ih khyang nyümkeh jünü. Akhicha ih kang anyüdashi hütsüla pastor nguchinü khicho. 2007 la ih thümde. Mütozah ihsa Sangtamrünü yuchonü, ih khyang tsatsa adiuba jünü, Oriental Theological College la principal thsanung tsicho. Dangkhidangnangnü, Tsingrangba lümchung mah-o, tunüo ih azarü tu, ko college khüdu shelter thsanung tsü amüla mah. Konü dangkhidangnang yade, Tsingrangba-rü achotaba ko atsitsa, tsaptsinü chotacho tsü, ih trase ringpanü ronü OTC la 2007 lanü ih principal nguchinü 2016 February chodashi ih hütsüla kang takudashi principal nguchinü rode. Sangtam lithro ko yutsirüti ko langnürüti apüm trase dangkhidangnang khunü ako ngunü nguchinü OTC la rochoe. Ije thelanyü dangkhidangnangnü Tsingrangba-rü lümchung thsakhanglang further study tsinung, ih PhD khinung konü dangkhidangnangnü kang anyüh asang dangkhidangnang Tsingrangba-rü lümchung yangchinü yade. Tsingrangba-nü Global Institute of Theology, Yonsei University, Korea la mütozah ih PhD khinungba Mission Department la tsatsa müngu atsa ngunü full sponsorship ngunü ih February cho achanglang hütsüla wünü ih PhD khyüchoe. Hütsü kyo yade mütozah Tsingrangba-rü atsa thsachonü. Abinü hütsürü tsü müngu atsa jünü Sekong Church konü lithro khüdula hütsü English Department Church khüdu khangdunü hütsüla ih kang asangdashi akhichanü pastoral ministry nguchinü hütsüla tikehnü roko. 2019 kang September chocha ih hütsürü tsü thümpa longkonü tunya müli pandemic COVID-19 thsachoe. Dangkhidangnangnü ije thelanyü Tsingrangba-rü lümchung yangchinü dangkhidangnang yingde adesü mütozah Discipleship Bible College khai ihsa Lalung Longcharnü khütang atungte thsa tasenü khangtruba college khüdula hütsüla arühnü akhudinü yuva chonü tikehnung nengdang hütsüla müngu atsa jücho tsü 2020 kang hütsüla join thsakonü ade hila ihsa TBC lanü professors, senior professors, khangla adesü mütozah non-teaching staff, principal Reverend Doctor Watine nü konü la pümyale, arüh thaze ko arühnü khütang hütsürü nyichehchonü kang müyadashi ih TBC la hütsürü tsü Mission Department la tsiyunü künyangnü Tsingrangba-rü lümchung atsauba ko Tsingrangba-rü lümchung la konü Tsingrangba-nü chotacho tsü hütsüla ije thelanyü kang müyadashi künyangnü tikehnü royade. Ade ihsa hila search committee nü yoko ihnü hütsü repetition müthsanung. Ta hütsüba college la künyangsehnü tikeh yade chakangkang atikeh la ihsa Dimapur lithronü search committee nü ije thelanyü kulang khübi karo shirüta nyülede hitunü angko ije lümthingnü yacho. Hütsürü tsü arüh karonü shirüta thaptako ije thelanyü shutsa ko ije thelanyünü lümthingde tsü Discipleship Bible College la khütang künyang longnyüp longkyangnü tikeh yarü tsü. Ade hila ije thelanyünü he konü müyochehnung. Ta Tsingrangba-rü lümchung tsü tuo ko Tsingrangba-nü tu khüta thsasoh nyüro hütsüla tsehnung ko tikehnung konü hütsüba athongcheh la arüh te chomüchinü ije thelanyü arang dangkhidangnang kukhi la ko ije thelanyünü dangkhidangnangnü Tsingrangba nü lümcho mah-o. Nü lümcho thsakhanglang ijenü mütrashi tsinung, ta nü lümcho müthsakhanglang DBC, Discipleship Bible College sü, nü lümcho lai konü ichide, tsitsanü, chotanü dikehrü tsü, hila künyangsehnü dikehrü tsü, ichila dikehnung konü, Tsingrangba jingte, dangkhidangnangnü yade, Tsingrangba-nü ichide, khütang tsitsanü achotaba lichoe. Ta hütsünü mükükyü, ijo threla nyünü, Tsingrangba te, we need reconfirmation. Mütozah thalinü, yujeba adesü nünü chotacho khanglang, mütozah ijo threla nyüde, adesü thalinü khüdu confirmation tsatale konü yode, Tsingrangba rü reconfirmation khütang tsitsanü ijo threla nyü khyang hütsüba chacho tsü. Thrithrisenü, Tsingrangba te künyangse thrithrise ringpanü, dangkhidangnangnü yako, search committee te chotanü, hila hiho thsanü chotaroko, Discipleship Bible College la search committee nü nohlüm khyonü, ko IEF president nü konü IEF nü, teaching faculty professor kunü, TBC la künyangsenü, arüh yo amüwanung la, arühnü chuti chakonü, chünye ih hila. Ihsa lithro la, as an associate pastor, nguchinung hila yanü, chünyang hila yuzi thsare. Hila dikehnung tsü Tsingrangba rü lümcho ko abinü thingkehla ijo threla nyüroko. Ta hi dikeh wünung tsü ihsa lithro la sanyarü Reverend Thridong nü konü full time dikehrü. Yutsirüti, nührü dangkhidangnang, nührü lümlong, nührü thrüze tsü khütang tsatale. Mütozah adesü, ih suro litsü lirise, ta ih ade Sangtamti la lithro ko council pohki ih linü rore. Ih hila Sangtamti la lithro ko council linanü, yangninanü, ih hila chüronü dikehre. Sangtamti la lithro ko council, nührü dangkhidangnang, nührü thrüze tsü, ade ijo threla nyü Sangtamti la lithro la ko yangla liba bekhyah tu mah. Ta hila chüro dikeh nyesüla, nührü thrüze, nührü lümlong tsü, mütozah ijo threla nyünü, khenyerenü konü, hütsüsü mütozah chomüchire. Ihsa apüm kih khüdu, thsakonü, Tsingrangba rü yanglih ko lithro bekhu tsinung la, ihsa apüm nohlüm khyonü, dikehnü wünung chehchore, Tsingrangba-nü müwajüng. Associate Pastor. Alüm ko nyi threla nyü, akang kutsü chiye lüpcho müsachi müwajüngba. Ihsa apüm yuva chüro dangkhidangnangre, shall we go for mass prayer? Amüiba, Nünü langnücho, atikyo. Nünü anyüthela nyü, arüh kukhi khümki shümti. Nünü yoba jüba bekhyah nyümong. Papa nü nengse koche barong nünü to rüku langdang bai rengkhyang. Adi ke rüku khi. Ade khi ke ke kwa jücho, anengse kwa jücho. Kwa anyüthela nyü, müyücho, chochire, nünü, müwajü. Nengkhang chong, amüdang müsa jürong ko nünü choche, ko nünü müwajü. Hiba lithro nengdang, thraze tsauba. Pastor jingte, ala kümküm zeyiba, nü kulirü küm thsanung, Nünü müwajüba dangkhidangnangre, uwa Tsingrangba nü lümsa. Amen. Want to acknowledge the presence of Reverend Doctor Uwati, Principal, Discipleship Bible College, and the faculty and staffs. Those who have come all the way from the college, I, on behalf of our association, thank you so much to you and to your entire family as a faculty team. In fact, today you have given just one person to our church. Tomorrow your college will be flooded with Sangtam students. That is the significance. That is the sign of in the business of Christian leadership. It's a business in one way. While serving in the college, we cannot deny, of course. In a college, as a faculty team, you groom, you mold the committed young people of God in a college, giving academic standards to the students. The other side of the coin, while serving in the church, they will be here to search the souls of the people and our living God. The pastoral ministry is a very challenging task. He has to cater, nurture two kinds of sheep. One is white sheep, the other one is black sheep. So that is the challenge, the difference between the academic exercises and the grooming of the students and the nurturing of the souls. Thank you, Doctor Uwati and your team, for giving us the best faculty member to our church. In fact, we will not forget your generosity. As I said, I'm repeating. Today you are giving us just one person, but tomorrow the college will be flooded with our Sangtam students. So whenever they come for the seeking admission in the college, you should not turn them down, even a single person. So let us be very relational to each other. Thank you so much, and coming all the way from different places, especially the leaders of the different institutions, the colleges or the churches, those who have come here to give a moral support, spirit support to Doctor Alem and his family. I can see many prominent faces in the church today. This signifies and indicates that you have a very big heart and you are supporting spiritually and morally to Alem and his family. Alemba ko kukhirü ko tsudu chingidi, lithroti lanü khütoi roko Tsingrangba-nü khütang müwajüng, Tsingrangba rü amüwanung nührü kukhi ko nührü dikehba la lisongpü dangkhidangnang hi lile. Tsingrangba yu khüdu akhikya achangda nyere, ko hi tsü very devotionally. I just want to share a very devotional message, not the academic exercises. Though he comes from an reputed academic place, today I want to share another very devotional and very soulful message to the people, those who are here in the church. Mathi 10 arüh 40 lanü 42. Gospel Matthew chapter 10, verses 40 to 42. Gospel Matthew chapter 10, verses 40 to 42. Tsingrangba yu hita lile. Sünü nührü khyüchoro abinü ih khyüchore. Ko sünü ih khyüchoro abinü ih sünü müdhecho abi khyüchore. Sünü Tsingrangba khyüchoro riwürü thsachonang abinü riwürü khüdu jiyü ngunung. Sünü amüsarü khyüchoro amüsarü thsachonang abinü amüsarü jiyü khüdu ngunung. Ajüjü ihnü nührü te yore, sünü hiri imono yola azikyaba khüdu khyang imono thsachonang, kirü shio tusü tinang jiyü nguriri. Hi Tsingrangba yu lile, Tsingrangba-nü, Tsingrangba yu khirü ko yuchirü apüm müwajüng. Chümücho yu khüdu hita lile. Traditional proverbs. Chümücho yu khüdu lile. Threzaba laza du itso nünü azirde. Alümjing yitsarüte mükhongkhangla. Lümlong alümjing ngunung. Rangthü serere yola mükhongkhangla. Rangthü zi. Khütaba shuhonung, khüta kyanung, khüta chemnung, hiri apüm rangthü zi ngure. Business nyitsarü yola mükhongkhangla, kuthsilang khüta yanung, hütsüba rü. Business shisa pale rü ngunung. Atsungrü, Tsingrangba dikehrü, Tsingrangba müdherü, nyitsarü yola mükhongkhalang nü Tsingrangba rü ambe chiye ngunung. Cherümürü choyo yu sü hita lile. Nü tomato shirü akakarü yola mükhongkhalang nü buzimi tomato shirü akakarü kang pinung. Ko hütsü ihsa chema choyo yu tsü arahkheh mah. Yujeba lile. Chenyelang Tsingrangba-nü ihsa khyang jüba yu tsü tsü khüdu lile. Afürü yola mükhongkhalang fürü azi. Afürüti yola mükhongkhalang parü wüsü khüta fünung. Parü wüsü khüta rong khyünung hütsü nünü nyichonung pü yo lile. Ta Bible la chenye hila jüba tsü ihsa te yoba khüdu tsü sünü, sünü nü tsü azikehrü, atsungrü, atorü, amüdherü tsakang sünü nü khyüchoro. Hütsüba akünyang chiye tsü nünü arüh te thala to thap yode arühnü hütsüba tsü nyichonung ko amüwanung thsanung. Azikehrü yola mükhongkhalang azikehrü chiye ngunung. Atsungrü yola mükhongkhalang atsungrü chiye ngunung. Azirü yola mükhongkhalang azirü lümlong ngunung pü Mathi la hita thrachoba ihsanü ngure. Yusi tsü John 14. Yusi tsü John 14 arüh 12 la. Whoever believes in me will perform bigger. Any person who believes in me, that person will perform bigger. Sünü I chah yudsiro, sünü I chah longlongaro, abinü ade ihnü khüdu nguchikhalang abinü thüre shinü ala nguchinung ko amüwanung ngunung. Atüzü khüdu hita yore, anyüuba yangthsarü 2 arüh 19. Anyüuba Second Kings chapter 2 verses 19. Hütsüla nyitsarü anyü ani ngunung. Second Kings chapter 2 verses 19, in which we will see two prominent figures, two prominent prophets. One was Elijah, Elisha, the other one was Elijah, the other one was Elisha. Elijah was a great prophet, the person who conveys the prophetic message, thus says the Lord. Abüdongba-nü hita yore pü yoba prominent azikehrü Elijah khüdu thsacho. And Elisha was just his bedding or his bag bearer. Yangku hirü, shipa hirü Elisha khüdu licho. Hütsüeko ade Bible la yangthsarü, anyüuba yangthsarü 2 arüh 19 la thingkhalang. Anyüuba yangthsarü 2 arüh 19 la tsü ihsanü khüdu Bible exegesis mah ta a kind of Sunday school lesson roh-i khüdu hita yonyerübai. Elisha, anyemünungba abi tsü azikyah kulirü. Elijah, abi tsü anyemünungba azikehrü amüla. Elijah khangte Elisha-nü abi atsungba tsü khütang diligently, honestly, dedicatedly, humbly. Abi atsungba, abi aziba tsü dikehcho. Hiba Elijah khyang tsü. Hütsüeko abi yo müwanung tsü abi chah karonung suro khüdu mütocho. Bekhyah khüdu rocho. Elijah tsü ninglang Tsingrangba-nü mülaki nüki tsinungba nyümong chicho. Hütsüeko Elijah-nü Elisha te itso, itso. Uwa nüte nü tsinung tsiko iyang taro, iyola taro robai. Yang khüdulang nü robai. Gilgal lang robai, Gilgal la tsünü nüki tsinungbai, tange Elisha tsü uwa ihnü nü müpehjünung robai. Jericho lang robai, Jericho lang tsü uwa ihnü nü müpehjünung robai. Ihnü nü jing mürinung robai. Asang piuba achangkauba tsü, Tsingrangba yo time, God's time was matured to take away Elijah. Elijah tsü Tsingrangba yanglihlang hi tsinungba abi bekhyah Tsingrangba yo bekhyah chicho. Hütsünü Jordan lang anyü nüta wücho. Jordan tsü yongkhi amüla khüdu lile, ademi Jordan sürü Holy Land tour wüko arühnü müdhenung. Hiba Jordan is biblically Bible la asü lurü. The boundary between the dead and the living being, Jordan River. Bible la yoba tsü. Hütsüeko tenü Elijah tsünü Elisha tsü Jordan yongkhi tsü pehjüba akhaulang tsinung ko akhaulang tsünü Tsingrangba-nü abinü mülaki nü tsinung. Hütsüeko tsü mülaki nü tsinung hiba Jordan yongkhi la tsü züdunung kangcho. Ko Elisha te tsü itso hiba yongkhi kih taronü, awa hilanü tsinung. Jordan yongkhi tsü aso thsae, ila müzü du thing mah bala. Hütsüba Jordan yongkhi la tsü Elijah-nü dangkhidangnangcho ko kih tsü chongsa nyü kangrübai. Kih tsü zarübai. Hütsüeko hütsüla züdude tsü Elisha-nü sü uwa ihnü nü müpehjünung, ihnü yula te ronung. Asünü müzata shi ihnü nü müpehjünung. Ih züdurübai Jordan yongkhi la. Hitade azikehrüti arüh thanyang shi. A kind of guild, a band of, a guild of prophets. Ahi Bible la azikehrüti tsü amülung amülung licho. Hütsüeko tsüba amülung tsünü arüh thanyang tsünü Elijah khyang Elisha nyi tsü tu thsanüba thingchi ayarübai. Hütsüeko tsüba yongkhi kih zasohba tsü azikehrü arüh thanyangnü sü müdhele ko. Hütsü zaba tside tsü Elisha-nü meme khütang te ronungba ih khüdu cho ko mütüm khüdu la yanung dikehcho. Uwa ihnü nü müpehjünung re ba yode anyünü. Anyü chodaba tsü. Elisha-nü Elijah, uwa, nü tside ih khyang de yochi yajang nü. Atüzü nü yo amüwanung khyang jang. Give me your blessings. Nü yo amüwanung tsü ih khyang jang. Amüwanung müjüba mütsinung. Such was the commitment of Elisha. Uwa, my Lord, give me at least a portion of your blessings as you go to the Lord. Abüdongba yang wüde nü yo amüwanung tsü ih khyang alang khüdu tsü sü jana. So such was the commitment, the dedication to serve his master. Hütsüeko hütsü khyanglanü Elisha-nü, Elijah-nü, hütsü nyi yaba. Thonye nü nyi choda yede ninglang mülaki hitsü bicho, michang kuri kari la. Hütsüeko Elisha-nü, aya, uwa, uwa Israel Tsingrang, ita biche. Elijah-nü abi yo khamsha, abi yo shiki nising, abi shakatu zingchi tsacha chaba tsü abinü ngucho ko abinü hütsü thorocho. Ih khyang nü khyang tase, ihnü nü khyang tase jüre, zi jüre, iyo su jüre ko müyo, tangi abi yo just a piece of cloth. Shatsi khüdu tsacha cho ko hütsü Elisha-nü tsowa rang hirocho, cha hirocho, hütsüla Tsingrangba-rü zi Elijah yo tase re apüm Tsingrangba yo amüwanung zi tsüla zecho. Chenirdi. The more diligently we serve our master, the more dedicatedly serving our master, you will get a benefit, blessings. Tsingrangba yo ajingcho, amüwanung tsü, ngunung eba tsü, hütsü khunü ihsanü müdhere. Zi ngukoba sign tu tsü mama tu, tangi thali, Elijah tsü tsibi ko ta Elisha-nü hiba shatsi tsü bibo. Yu Elisha Tsingrangba ko tuba ko ihsa bicha yutsire ko hiba shatsünü hiba Jordan yongkhi la hapde kih tsü zacho. Azikehrüti arüh thanyangnü chasha timamde. Aya, yuchiba Elijah zi Elisha sha khüdu ko ba müyurünü proof thsacho. Azikehrü thanyangnü proof thsachoba hiba Bible la ihsanü ngure. Tsingrangba khyang khütoi khaku jücho dikehro. Langnürü khütoi de ala khakucho trodaro, Tsingrangba-rü amüwanung tsü ihsanü hütsüta khyüchore. Tsingrangba-rü dikehba, aziba-rü dikehba ihsa chama yusala, respecting the elders, respecting the intellectuals. Langnürüti hiri khyang chingring chede, arüh yo akünyang ko amüwanung tsü ihsa azabarü chah karonung. Ko ihsa dikehrüti chah karonungba Bible la ihsanü ngure. Anyüuba. Anyüuba ko achangkauba nührü te hi chechongyeba tsü. 2 Kings chapter 2 verses 21 through, or the entire chapter of the 2 Kings chapter 5. If we read the particular chapter, we will see again two prominent figures, Elisha and Gehazi. Akudi tsü Elijah ko Elisha. Tsingrangba khakucho dikehcho, aziba khakucho dikehcho, chingringcho dikehcho tsü, abi yo the entire portion of his blessings was bestowed over Elisha. Hila te ihsanü anyüuba yangthsarü münga arüh münga tsü ya apüm thingde Naaman khyangcho yo ihsanü ngure. Hütsüba chapter apüm ihnü mükhire nührünü hütsü yukheh tsü müthehchung peko. Hütsüeko hila Naaman hi tsü yukheh khüdu Syrian, a Syrian commander. He was inflicted with the incurable skin disease. So to say, a kind of leper, leprosy, worse than leprosy. In the open air, while dressing his dress, gliding with his uniform, he was so much respected. He being was a very handsome army officer, respect thsarübai, chingren jürübai. But while inside the house, the entire body of, the entire parts of his body was inflicted with leprosy, scratching the entire, even the nails. Müzi abüminü müthramnü afü abümla hiba tsukhangrü tsünü tsünü müsanü rübai. Israel ko Syria tsü, they were enemies, arorüti. Tanyisü Naaman hi kula Israel larü, laza larü kang thüre anyüpoki azarü khüdu licho. Hiba laza la tu tsünü kulila hiba Naaman nitpü yo mini tsünü Abüdongba tsü Israel lang wüsong ko azikehrü lile ko hütsüla wü akyangba ngunung e ko müthehcho, convince thsacho, müthehcho. Wüko mah to, kuri karüti, khütudi lanü, chiyüti anyemünungba hiba. Taripi hajar sangre, hon hajar thüro, shü atsauba thürebi müliba. Anyemünung mah rang taripi hajar sangre, hon hajar thüro. Apüm apüm thürowa, KG thürowa tunü ihsa yonung müko tangi, pieces of gold and silver and the best linen clothes. Hiri tsü hiba azikehrü Elisha khyang chanungba Naaman-nü abi mono yola nübü wücho mah to. Naaman-nü wüde, aya, Elisha-nü khüyurü nü müsa khüyurü khüyo, aya, khyang chanung, khyang chanung ko. Thaba chanung mütangba army officer khüdu tsü, he needed a respect. Abinü respect chingri tsü thsatacho mah. Tangi Elisha-nü müdheko Israel Tsingrang khüdu lileba yuzi thsanung in order to testify that there is a living God, the God of Israel, who can heal from all the afflicted diseases. Nothing is incurable in the sight of God. Tsingrangba jinü mükyangchehba tusü mühle. Hütsüeko tsü kyangchehnungba tsü Elisha-nü müdhele. Ta Naaman-nü la hi, abinü thaba song yecho. Tangi Elisha-nü kuyong la mübü Naaman te tsü Jordan yu khingla tsü thanyebi thsangtang. Seven times to plunge, seven times in the Jordan River. Naaman-nü zi chürocho mah to. Ya, ihrü lila yongkhi atsauba, yongkhi atsauba, amüsauba, amümülir mah kang. Israel bu mümütsa shonu mi tsanu ta. Amonoti tsü nyejingti nyor. Abüdongba, adirü. Azikeh wümonü tu nguchi, tu yornü nguching, ko yocho, ayocho ngicho tsü, wübo, akhe, anyü, asang, müya, münga, thüro, thanye, seventh, ko chürodela, abi fü, apüm tsü, ri khyang becho. Yocho nyiba sign, a sign of obedience, a sign of dedication, a sign of faithfulness. Hütsü tsü hila khüdu ngure. Yuziba tsü Elisha-nü Israel Tsingrang tsü apüm tenü adiuba ko akyangchehre testify thsanungba hütsüba tsü chachoba ngure. Azikangla yukhya yore ko hütsü kyangba kangte Naaman-nü Elisha te ha. Taripi hajar sangre, hon hajar thüro, shüthangi athürebi mülinungba apümnü khyang chiye hinü khyang hiroje akünyangchonü chüroba. Ta Elisha-nü, this is not the time to accept your gifts. Hiba bekhyah nü yo chiye khyanungba mah. Ih chiye khyanung nünü nü khyang chachoba mah. Tsingrangba, Israel Tsingrang-nü nü khyang chachoba yuzi thsanung. Khyang ko nye mükhyang mah to. Hütsüeko with very heavy heart, Naaman returned home, returning back all his precious stones, which was to be gifted to Elisha. Tangi mükhyangcho mah to, hütsü hiba thali tsirba, khyang ko künyangrübai, tangi chiye tsü mükhyang. Tunüo, Elisha yoko, chiye nguchiba mah, tangi hi, ade, Israel Tsingrang lileba yuzi thsanung nengdang, nüte hi, yuzi chürübai, testify thsarübai. Tu thsacho? Suo wüpü, rümmo wüpü khangte Gehazi. Gehazi abi yo kulibong. Aya, Abüdongba-nü, taripi hajar sangre, hon hajar thüro, shüthürebi mülinung wi, mükhyaba kako shashanungba. Eya, hita kakarang, hita atorü thsarang, ile khyanung e, che. Hütsüeko Gehazi, Gehazi was Elisha's servant. Jealousy, hatred, egoistic attitude. Gehazi-nü rangwüba shangba, "Hey, hey, hey, hey. Yaliung, yaliung" de. Naaman, "Ha? Tunang samicho mah, tunang nguchimicho mah. Tunang ihrünü Tsingrangba, nührü Tsingrangba mükünyangnü nguchicho mah." Mah, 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 mah. Ade ya, Jericho lanü nyitsarü khürü roko. Ihrü aziba yang. Hütsüeko ade imitate thsata jingki. Wüsü khürü jünungba, Abüdongba-nü chinglileba, arahkheh. He had to tell a lie in order to gain some of the substances. Wüsü khürü gain thsanung nengdang Gehazi-nü arahkheh chocho. One, müko dhingcho, arahkheh chocho, and he wanted to possess the precious things. Hütsüeko Gehazi, he just run after Naaman and asked some portion of the gifts. Ko hütsüba, aya, khyang ha, hisa ha, hisa ha, aya, hise ha, chüroba. Biba chüroba, Gehazi-nü, hiroba, anüla rang yobacho. Rangnü yoba khangde tu thsacho. Elisha-nü mümüdhenung müdaba, abi tsü, la, la, khi thsanü mah. He pretended. Gehazi. Kongla wüde Elisha-nü tsingdhingre, "Gehazi, Gehazi, nü khüde wücho, nü khülang wücho?" "Abüdongba, atsongba, ih khüde müwü." "Nü khüde wücho ite yong?" "Ya, ih khüde müwücho." Barü wüsü tsü hiroba, rang yoba roba mah do mah. Rang dela pamplong yoba dela ih, adela khüde müwü, arahkheh chorbai. Hitade Elisha-nü tu yocho, "Nü jüzüla chota yade inba tsüla müyacho mah-o, Gehazi." Hütsüeko Naaman chah kehba atsa, müsarü, tsukhangrü hi apüm nü. Nü nitpü, nü tsurü, nü kulirü, nührü shümtsurü ko mükhola zir, even to your descendants, you'll be inflicted with the same curse, same leprosy which the ruler of Syria, Naaman, had. Naaman was definitely cured. Kyangko, tangi hütsüba atsa tsü Gehazi yakücho. Dear friends, jünirüti, Tsingrangba longlangcheh dikehnung, yujücho dikehnung, müküp dikehnung, Tsingrangba-nü künyangnung tsü dikehnung, chünye shangla prophetic ministry hi phamli. The greatest challenge today is a prophetic ministry. We cannot say white to the white, black to the black. We used to say white to black, black to white. We hardly pronounce, "Thus says the Lord." Abüdongba-nü hita yoreba yu tsü yonung khütang thsache. Ko thsare. Chünye shangla hütsüba tsü, even the prophet Isaiah was struggling with that very particular word, "Thus says the Lord." Because he was a conformist in the beginning. He was living with the unclean lips people, untruthful people, unfaithful people. But the moment he saw the palace of God, the moment God burned off the sins, he was forgiven, and he could see the wider spectrum, wider perspective, the wider vision of God. Chünye shangla, Tsingrangba dikehnung is full of challenges. As a pastor, today you are here with the highest post holder, high profile people. Tomorrow you are sitting with an inflicted leprous persons. That is a challenge of a pastoral ministry. Hütsüeko chünye Tsingrangba dikehnung tsü phamli tsü amülai. Ihsa apümnü müküpnü Tsingrangba dikehnung, Tsingrangba-nü müwajüng. Maso, Reverend Imthi, Tsingrangba-nü mütozah, abi dikehba la ko nü kukhi ala müwajüsohng. Right after this worship service, we will have a short fellowship. So I would like to request DBC family, leading by Sir Principal, aro Nagaland Theological Association te pra kiman jun ahi kena ase, Christian Forum pra kiman jun ahi kena ase, aro church board, SBLD la church board, ko adesü ihsa mükang müsha Kohima Dimapur area lanü roba pastor ti, deacon ti, dikehrüti, ko dikehrü yangchiba throzi, ihsa tsutpurüti Doctor Alamyo, tsutpurüti tsü khütoi ronü liro, shirü arorüti, lithro palangnü zenung rorüti, nührü apüm stay back, akhi kya chah yingyanungba chomüchire. Ihsa ngucha apüm thamnü roko, ihsa khi khüdu khunü tsürüsa Tsingrangba nengsenung, hütsüba khanglang, hymn khüdu hi tsakabo ihsa amülungnü dangkhidangnang khyünung, dangkhidangnang khyüba ihsa former Executive Secretary Reverend Limate aronü ihsanü amen thsanungba tsü tselenü tsingdhingnü yare. Amen iki logote gana ekta kura piche te na bohibo, khara kuri kena hi, we will go for mass spoken prayer. Amen aji pra loi kena ekta Doctor Alam Sangtam, tai associate pastor yate church la hoi jabole ase, tai experience bishi ase, hoilebi institute te bishi experience ase, aro ami galti nohoile tu church ministry te itu first hobo pare. Ete tai jun la family karne pray kuribo, tai la ministry, notun ministry take up kuribole jabole karne pray kuri dibo. Ami la Reverend Imti, Executive Secretary, aro tai la better half, tai duijon bi tour birabole ase. Etu para tai la journey aha ja sob karne bi pray kuri dibo. Aro etu la program bi Isor pra starting pra loi kena ita tak Isor hi ami khan ke lead kura karne ami khan ki logote thanksgiving pray kuribo. Etu piche te ami khan Reverend C Lima, ami khan la former Executive Secretary, tai logote iki logote amen kuri jabo. Ninglang liba, akang liba Tsingrang. Münü chichehba chünye nyümong amüla. Sangtam Baptist Lithro Dimapur la Associate Pastor nguchinung, yutsirüti, nüdikehrüti, thachehchorüti, yuchola langnürüti, yuzi amüla li, Doctor Alam ko Sudila, hiba lithro la Associate Pastor nguchinung nyümkeh jücho, nü Tsingrangba neng sere.